buhsih pen i duh a le uanthan san a kici dan tu hun a Kawlten pe san ci len vok ana kizangte maw taw. Ko Tedim khuano a omte na tute buhsih lima ka nei uh ahi ve. A hong kamsangpan bang gen mawk em cia 96 ka zin uh khop tak uh teh. Mai un a vaimim pen nipi ana an lima kizang dih hi ci. Pa Mang ahi mah dih maw ken ci lele maw. A Pasian la um mahmah a yang i nuntakna ngiam luai teh. Um zo pah nai lo. A yang tu hun dinmun i tun tak teh. Pasian ni vaimim ne khate pen kei bang kamsangpa kia tun bang hia mulina i om takte vaimim huan hi veng na duhna ua peuh ci thei bilbel kai ve. Ci dan. Nidanga ka nuntakna peuh khon nopsak nai ci maw. Sakol bang pen hong kizang nawn lo dih hi, mailam hong kizang nawn lo dih hi. Cycle lo kuan an kizang dih cih takte a cycle pen kei 90 kuma ka zin lai-a Tonsim le Zote kilaka ta inn lama om kha kai ve. Tua Zote a te khana zauh cia si khat hong tuang sukina setnu zo lo ve. Zang tun takte mit cycle a sia hi gige dei vek. Tua pen tu tik ta sawn ina a setnu sak e ringnu a cih mate. A nupi. Tua ka sawn khak na a nuam mahmah kai ve. A yang Pa Mang ina 96 takte maina cycle pen lo kuanna kizang dih hi. Tun lai pen motorboat cina sam ung ei. Motorboat kici se ei. Tun te cycle peuh i ci hang. Tuna cycle ka ciu pen set beng te ai ve. Tuhun takte bel cycle i cih nak le tua i motorcycle maw. Ko hun lai motorboat ci. In hol peuh zuak nan kinei lel in te nuntak zon nan kinei in te a cih te ai cycle a lawn khak limlim a nuam mahmah khat nei dia kilamen het lo i ve. A yang Pasian a ong paipih ong paipih na 2006 kum takte i Siangsawn khuathak i satna Siangsawn a maw. I sat takte Pa Mang ina ong pai in a ci ong sap takte kei pai e. In Tedim gamah hol pua masa penpen cycle tawh kei hi nge. Tedim khuasa hol zuak phei hi pah. Pa Mang in Pasian gen kholhsate na thei nang ci e maw. Thei mai ngei. Tu hunate na cycle khong pen sum nei ten maw taw. Inn khatah lili nganga innkuan kimah nei hang. A nei zo dia kilamen ngiat lo ve. Sakol hun hong bei dih hi, mawtaw hun hong pai dih hi, cycle hong pai dih cina a gen pen. A tua huna cileng cycle pen a khuakimah a lut thei na om lo ve. Khelam bek hi ven. Aipha khong pai leng pen ni khata a kileh zote pen hat a kisa mahmah hi ve. Khe tawh a kipai lengleng bek. Aipha le Tedim maw? Ni khat lam tun nuam a kici bek hi lelin mate. Tun pen a cycle khong a sun a zan a tai cihte. 96 kuma Pasian nina ka zinna vua a gengen pen a tangtung hi a ci kai ve. Tun mawtaw lam bang tu laitak kizik sa na Aipha gam a maw. Hi Kawlpi tawh kizopna dia a kizik hi na Aipha le Zozang kikal lah. Tu laitak a tawlnga laitak he. Tua ciang a tung ta hi. A lamdang mahmah ka sak maw. Tua lai sakol zong pen khuakimah a lut thei lo. A lam hamsa i cianga sakol an puasak leng vaimim bung thum bang puasak i ve. Tua pen lam si khial kia sakol si ci khawm thei lai ve. Ka cih nom lampi om nai lo maw. Tu hun takte khantohna Pa Mang a gen mahmah sakol teng zong tulai naupangte sakol mu kha leh ma bang a hiam ong ci ven. Bawng a mu ngeiten bawng a hiam ong ci, bawng hi kei sakol hi ci le aw. Ci lele sakol 96 kuma sakol hun hong bei dih a cih pen a bei hi cih zong thukho a pang nuam hi mai ngei tun.